Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku la Mulungu pa 14 May 2021, ndipo poyang'anira kalendala yathu ya chipembedzo ndi la Mulungu la nambala 6 mu nyengo ya Pasaka. Mawu athu oyamba achokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 8 kuyamba ndime ya 5 kulekeza 8 ndi kudzapitirizanso ndime 14 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Harrison Lende, wophunzira pa St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Salimo yathu ndi Salimo namba 66. Mawu achiwiri achokera kalata yoyamba ya Petro woyera mutu 3 kuyamba ndime ya 15 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Vincent Namwera, wophunzira pa St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera mutu 14 kuyamba ndime ya 15 kulekeza 21. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Christopher Chatsogola kuchokera ku St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Adawasanjika manja ndipo adalandira Mzimu Woyera. Mawu oyamba. Mawu wa m'buku la ntchito za atumwi ntchito mutu 8 kuyambira ndime ya 5 kulekeza 8 kuzanso ndime ya 14 kulekeza 17. Filipo adatsikira ku mzinda wa ku Samariya namalalikira anthu akumeneko za Khristu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Makamu a anthu ndi mtima umodzi ankatchera makutu ku zimene Filipo ankanena. Onse ankamvetsera mawu ake nkumaona zozizwitsa zimene iye ankachita. Pakuti mizimu yonyansa inkatuluka mwa anthu ambiri amene anali atagwidwa nayo, nimafuwula kwambiri. Ndipo ambiri amene anali akufa ziwalo kapena opunduka ankachira. Choncho munali chimwemwe chachikulu mu mzinda muja. Pamene atumwi okhala ku Yerusalemu adamva kuti anthu a ku Samariya alandira mawu a Mulungu, adatumako Petro ndi Yohane. Iwowo atafika adayamba kupempherera okhulupirira aja kuti alandire Mzimu Woyera. Nthawiyo nkuti Mzimu Woyera asanafike pa wina aliyense mwa iwo. Onsewo adali atangobatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu. Tsono Petro ndi Yohane adawasanjika manja ndipo adalandira Mzimu Woyera. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Pazathupi adaphedwa, koma pazamzimu adapasidwa moyo. Mawu achiwiri. Mawu ankati oyamba ya Petro woyera 1 Petro 3 ndime ya 15 kulekera 18. Abale, muzilemekeza Khristu mtima mwanu ngati Mbuye wanu. Khalani okonzeka nthawi iliyonse kuyankha mofatsa
ndi mwaulemu anthu akufunsani za zimene mumayembekeza. Khalani ndi mtima wopanda kanthu kowusosa, kotero kuti anthu ena akamasinjirira mayendedwe anu abwino pamene mukusata Khristu achite manyazi ndi chipongwe chawo. Kwabwino kumva zowawa chifukwa chochita zabwino, ngati Mulungu wafuna choncho, koposa kumva zowawa chifukwa chochita zoyipa. Paja na Yesu Khristu adafera machimo a anthu kamodzi kokha, munthu olungama kufa m'malo mwa anthu ochimwafe, kuti atifikise kwa Mulungu. Pa za thupi adaphedwa, koma pa za mzimu adapasidwa moyo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 14 kuyamba ndime ya 15 kulekeza 21. Yesu adauza ophunzira ake kuti, ngati mundikonda muzitsata malamulo anga. Pamenepo mudzapempha Atate ndipo adzakupatsani Nkhoswe ina kuti azikhala nanu nthawi zonse. Nkhosweyo ndi Mzimu wodziwitsa zoona. Anthu ongokonda zapansi pano sangathe kumulandira ayi, chifukwa samuona kapena kumudziwa. Koma inu mumamudziwa, chifukwa amakhala ndi inu ndipo amakhala mwa inu. Sindidzakusiyani nokha kuti mukhale ana amasiye, ndidzabweranso kwa inu. Kwangotsala kanthawi pang'ono ndipo anthu ongokonda zapansi pano sadzandionanso, koma inu mudzandiona. Popeza kuti ine ndili ndi moyo, inunso mudzakhala ndi moyo. Tsiku limenelo mudzadziwa kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo inu mumakhala mwa ine, monga ine ndimakhala mwa inu. Munthu amene alandira malamulo anga nawatsata ndiye amandikonda, ndipo amene andikonda ine Atate anga adzamukonda. Inenso ndidzamukonda munthuyo ndipo ndidzadzionetsa kwa iye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale okondedwa, lero ndi Lamulungu lachisanu ndi chimodzi mu nyengo ya Pasaka, nyengo imene timakondwerera kuti Yesu adagonjetsa imfa pakuuka kwa akufa. Ndi nyengo ya chipulumutso. Paja katekisimu wathu timaphunzira kuti Yesu adatipulumutsa pakutifera pa mtanda ndi pakuuka kwa akufa. Choncho chipulumutso chathu chidafika pake penipeni pakuuka kwa akufa kwa Yesu. Adasiyira pingo chiyembekezo chakuti kuli moyo wosatha, ndipo kuti onse amene akhulupirira iye nachita zimene iye awalamula adzagawana ndi Yesu moyo wake, moyo wa ulemerero, moyo okhala ana enieni a Mulungu. Mawu athu oyamba amene tamva tsiku la lero kuchokera buku la Ntchito za Atumwi akutikumbutsa kuti mpingo sudayende mofewa nthawi zonse, kapena sumayenda mofewa nthawi zonse. Umakumana ndithu ndi zovuta, koma mkati mwa zovutamo mpingo umalimbikitsidwa, umatetezedwa
ndi kutsogozedwa ndi Mulungu, makamakanso ndi Mulungu Mzimu Woyera. Mawu oyamba amene tamva za akhristu kapena okhulupirira aku Samariya amene chifukwa cha imfa ya Stefano adabalalika ku madera amenewa pothawa kuphedwa, nkhanza komanso kuzunzidwa chifukwa cha chikhulupiriro chawo. Ndipo kulikonse kumene ankapita ankalalika uthenga wabwino ngakhale adali ndi mavuto kapena mazunzo otere. Choncho mawu oyambawa choyambirira chimene akutiphunzitsa ndi kuyenda ndi chikhulupiriro chathu kulikonse kumene tapita. Mukawerenga bwino buku la Ntchito za Atumwi mumva kuti amati akabalalika namapita ku madera kulikonse, kayapita ku Damasiko, kayapita ku Antiokeya, kulikonse kumene ankapita pothawa kuphedwa ndi kuzunzidwa, kumeneko ankapita kukalalika uthenga wabwino. Sankasiya dzina la Yesu pakati pa anthu owazunza, sankasiya chikhulupiriro chawo pakati pa anthu owazunza. Amanyamula chikhulupiriro chawo chimenechi ngati chinthu cha mtengo wapatali. Ndiye kulikonse kumene akafike amapitirizabe kuchitira Mulungu umboni, amapitirizabe kutsimikiza za chikhulupiriro chawo, amapitirizabe kulalika za chikondi cha Mulungu, makamaka imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Ndiye akapita ku Damasiko amakalalika uthenga wabwino, apita ku Antiokeya amakalalika uthenga wabwino, apita kuthawira ku Troas kulalika uthenga wabwino. Amayenda ndi chikhulupiriro chawo. Mawu oyambawa akutithandiza inu ndi ine titha kukhala tikudutsa nyengo zopweteka za moyo wathu, ndi nyengo za njala, nyengo zosowa zofunikirika za moyo wa munthu, ndi nyengo zosowa zambiri. Ngakhale sitikuphedwa, koma tsiku ndi tsiku pali mavuto ake. Mkati mwa tsiku ndi tsiku limeneli Mulungu akutikumbutsa kutenga chikhulupiriro chathu kulikonse kumene tapita ndi kugawana ndi anzathu chikhulupiriro chathu. Ambiri mwa ife tachokera ku mapalishi akumadera kapena ku midzi nkufika mtawuni. Mukafunsa anthu kumudzi amati ndi akatolika, adachoka kuno atabatizidwa. Koma nkutheka tafika kumudzi kuja tapeza ziphunzitso zosiyana ndi mpingo wathu, tapeza malonjezo osiyana ndi mpingo wathu. Koposa yapo atilalikira za Yesu wongochita zozizwitsa, Yesu wongopereka chuma, wongopereka banja, Yesu wongokweza anthu pa udindo, osati Yesu onyamula mtanda, ofa imfa ya pa mtanda ndi kuuka kwa akufa. Tidasiya mpingo wathu chifukwa cha chimenechi. Ngakhale kwathu akutiwerengera kuti ndife akhristu akatolika tili m'mabuku awo a mpingo, koma kutawuni tidasiya. Zotsatira zake ndi zakuti sitidatenga chikhulupiriro chathu kulikonse kumene tapita. Koma kadanena kuti ophunzirawa atipatse chitsanzo chabwino choyenda ndi Yesu kulikonse, chotenga chikhulupiriro chathu kulikonse nkumachichitira umboni. Kungodena kuti kumene adachokera adabatizidwa sikukukwanira, koma kuti tidachoka nkupita kumeneko tikupitirizabe kuchitira Mulungu umboni mchikhulupiriro chathu, tikupitirizabe kupemphera mu mpingo wathu, tikupitirizabe kugwira ntchito za chifundo mpingo wathu, tikupitirizabe kuonetsa mphatso zimene Mulungu atipatsa mu mpingo wathu, tikupitirizabe kuchitira Mulungu umboni mu mpingo wathu kulikonse kumene tapita. Choncho ophunzirawa amene ankathawa namatenga chikhulupiriro chawo atithandiza kumvetsa zimenezo. Kenakanso mawu alero akutithandizanso kumvetsa kuti Mulungu sausiya okha mpingo wake. Mulungu nthawi zonse amakhala ndi mpingo wake, kumawulondoloza, kumawuteteza, kumawusamala moyenerera. Ena tikagwa pa mavuto timanena kuti ali kuti Mulungu. Zikakhala kuti nyengo zasintha, tinali pochita bwino tatsika, kana tinali pa ntchito yabwino sitili pa ntchito, timayamba kuyiwala Mulungu kumafunsa
mulunguyo alipodi kapena nangotisiya tokha. Mawu alero akutitsimikizira ndithu kuti mulungu sadangolenga zinthu kuzisiya, nthawi zonse amakhala ndi zolengedwa zake, kuzisamala ndi kuziteteza. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu akupitiriza kutitsimikizira kuti mulungu adzakwaniritsa malonjezo ake potitumizira Nkhoswe imene ili Mzimu Woyera. Kutumiza kwa Mzimu Woyera kukusonyeza kupezeka kwa mulungu pakati pathu ngakhale tsopano. Ngakhale Ambuye Yesu sitikumuona physically ndi maso athu, ali pakati pathu inde, pamene timva uthenga wabwino, pamene tilandira masakramenti, kuposa yapo ali pakati pathu pamene tasonkhana awiri atatu, koma lero akutitsimikizira kuti ali pakati pathu kudzera mu Nkhoswe imene adalonjeza kuti adzatitumizira, amene ndi mulungu Mzimu Woyera. Mzimu Woyera ameneyu ali pakati pathu kuti atikumbutse zonse zimene Ambuye Yesu adatiphunzitsa. Ali pakati pathu kuti atiphunzitsenso ndi kutiunikira pa zina zimene sidazimvetse bwino, zimene mpingo watiphunzitsa komanso zimene mulungu watiphunzitsa. Mzimu Woyera ameneyo ali pakati pathu kuti apitirize kuteteza mpingo wake. Choncho ali pakati pathu kuti apitirize kutiteteza inu ndi ine. N'chifukwa chake tikuyenera kukondwera, sitili tokha, tili ndi mulungu Mzimu Woyera pakati pathu, tili ndi Ambuye Yesu pakati pathu mu sakramenti la Ukaristiya, kuti atithandize kukhala akhristu abwino, kuchita mulungu umboni moyenerera, atithandize kuyenda mokhulupirika pamaso pa mulungu. Tipemphere lero lino kuti mulungu poyamba atithandize kulimbikitsa chikhulupiriro chathu, kuti ngakhale pakati pa mavuto, ngakhale pakati pa zopsinja zingakule bwanji, tisataye chikhulupiriro chathu, alimbitse chikhulupiriro chathu ndi kutisandutsa mboni zoona za mulungu kulikonse kumene tingapite. Tipempherenso kuti mulungu Mzimu Woyera akhale pakati pathu, kuti tipitirize kubala zipatso zabwino, zipatso zokomera mulungu nthawi zonse. Ayike mwa ife mtima otsekuka kuti tithe kumvetsera Mzimu Woyera akamatilangiza, Mzimu Woyera akamatitsogolera, tithe kumvetsera zimene mulungu Mzimu Woyera akutiuza, kuti tichite zinthu zolondola nthawi zonse. Pomalizira, tipemphererane tonsefe ngati mpingo kukonda mulungu, pozindikira kuti ali pakati pathu nthawi zonse. Amen.